Balance te birabo pare to, tai to etu ase to. Olympic te jai dile bhal hobo. Zip bi. Aya, zip bi chinda kuri dise, kekra pra kamuri kena. So guys, aji to friends khan logot te na olop refresh kuribo koina town te hi bohi thakishe koile, jaga jaga te bishi crowded jaga te thakile fresh ekta nahoi na. So completely environment logot te, nature logot te na olop bohi kena bhat eki logot te komti hoile bi ena khabo jabo koina moikhan la friends khan moikhan eki logot jai na ase de koina janai di ase. Bishi bhag enika jaga pabole to bishi tan ase na, town city phale to bosti bosti aro uchok la awaz huni ase ami khan na. Enika la jaga te pongji ase aro moikhan nodi te pongji na olop na enjoy kuribo aro aji la din to olop energy karne bi bhal hobo karne na. Etu toh pani ase de. Aro pani misong khan pai na moikhan khabole bi loi jaise hoile bi bishi bhag to nodi la hi pani khabo aji na. Ena kurna time jai dibole ase ami khan bi na interest lagise koile sai thakibi koina. Moikhan kena birai ase aro ami khan bi birabo pare, Chumu side pra aha la jaga ase to side khan moi dikhai dibo. Etia bi team khan sob aha nai, duita tinta ahibo naki bike ena aina moikhan ena jai ase koina janai di ase. Aro friends khan, Chumu la friends khan saise koile please pra biya napabo karne koi di ase. Moikhan achanak plan kurna kali rati jama kurna jao de. Ena kurna he jai di ase. Etu karne, especially aji to maiki khan thakile bishi bhal lagisile, maiki khan bi ekta bi thaka nai. Achanak kun kina mata hoi jaise, ena kurna jai jaise na. So biya napabo karne friends khan etu bi janai di ase. Tai to bishi bhag to moikhan to eki logote thake na, etu koi di ase. So back side te yate na, vlogger khan bi yate bishi ulai di ase. Hello guys, yate aro mangso khan yate ase. Mukbang, mukbang. Mukbang la bi banabo. So enjoy kuro moikhan eki logote aro takhan friends khan kun kun screen te dikhi ase, apni la friends thakise koile comment te hey, ha, ena kurna naam dibi de koina janai di ase. So let us enjoy the show, guys. So, etia jaga pongji jabole ase moikhan. So, we're moving on right now. Jaga toh bhal ase de, guys. Morom, morom hilly jaga toh pongji, mountain. Mountain areas. Yes. Reach to the spot. Yate manu nami lobe. Beautiful spot. Wow. Oh, pongji jai ase etia. Last team khan. Chalo, chalo. Chalo, mara de. Angi. Ai, ai. Cha, cha, ta. Ye, ye, mai ja. Oi, moi la sadi mohan ta ande moi do. Ani yate bamboo shoot yate ase, yate ase, enaka pakka ani. Chalo. Agiri aste aste, please. Hey, bhai. Bhoi nalagibo de. Moi ase, eko chinta nakoribi. Khuri pura loi nai etia. Etu loi nai jabo karne rukhi ase. Tate chulabole na. Yes, hoise. Chalo. Guys, etia khuri rukhi na jai ase de, etu chulabole na. Olop loi ase, suka khuri pabole bi. Jungle hoile bi pani biji na pai thake na. To, oi, ki taniso. Uff, nodi na. Hello guys, hey, khuri, khuri. Pongji jai ase, etia moikhan la rest camp jaga pongji ase na, sai ase. Mister Wanglam yate. Etia cook shuru hobo. Mister Paiwang tate niche team members khan ase, aro yate kam kuri main jaga. Hoi. Hoi. Khuri toh mamuli khuri nohoi de. Jungle jaran bi ki lobo lage? Tel tu etu lobo lage. Etu piche te kamala sel. Moila tu. Oh, oh, oh. Choka la moila tu. Kamala sel. Etu lobo lage. Oh, etu kamala sel. Etu first. Yes, hala dikhai dibo na. Please. This is kamala sel na. Kamala sel. Aro etia tel thali di ase na. See. Etu ki aro magic ru na. Oh. Lighter na. My God. Oi! Oi, what the? Yeah, what's the magic? Ai ha. Magic pra chuli, thing la chuli pura jai dise. See, yate na, jui julai se koile, moikhan olop comfort hobo. Ena bana jai kena. Yate khabo, direct bhat kha time te, kekra thuribo olop. So guys, kekra thuribole. Oi, jata hai. Pura litra bi hoise de. Thurise thik pra olop solop. Etia main road te ulai jai ase. And friend ekta bi rukhi ase na tai. Kekra olop dekhai dibo. Chalo. Ai. Dekhai dibo. Full hoise. Full to hoise na. Jaga nai. Mane thurbo aro. Moi la ye jane jong la bi ase to. Ye jane jong ba. Etia line olop dikhai dibo. Nai, olop hoise, olop solop hoise. Mane thurbo. To. Unyukai. Unyukai de. Duk paise. Very unyukai. We enjoy a lot na. Zip bi. Aya, zip bi chinda kuri dise, kekra pra kamuri kena. To, chinda, chinda sai na. Sabi balance te birabo pare to, tai to etu ase to. Olympic te jai dile bhal hobo. Ama kha jaga osor te first pongjibo etia na. Etu pongji na aro deep jabole ase, tahan rest kura jaga te na. Yate. So guys, recall back kuri ase de, bosti life na. Etia camp bitor te pongji jai ase, moikhan jungle pra na kekra khan thuri kena aha na. Ena, takhan camp te kun kun bohi na kene arrange kurina paise, etu moi olop dikhai dibo. Purana style te moikhan na bosti kene bishi chuli tu na. Etu yate pra shuru kurina ase, hanger khan rakha moi la na. Oh, aru yate je khan tu sabi. Etu ase ye khan na. Pura tate busy hoi ase. Aru khamsak ase, moikhan ena mate na. Yate kiba khamshoa koina moikhan etu kiba khan banai, etu spoon making, spoon. Cricket bat happening. Spoon karne etu use kuri ase, aru se etu pata pra bishi na, oh my God, this is pikaya. Chalo. See, cow lai ase, etu age te koa nisna, ye khan mate moikhan etu kiba te belt. Purana time ke to cane pra bona ase de, etu purupa khan pra, forefathers khan pra etu use kore na. To etu duita kisam de, etu pra madad kura cheez ekta moikhan ke bura baba khan pra koina paise. Kile thuk pilai ase video lo jom de keng khan. So guys, apni khan ke dikhai dia ase, etu ye khan mate moikhan etu ena kurina cane pra banai de. Aru etu tu duita cheez karne use kore. Moikhan bhabna kore etu tu belt karne nohoile tao rakhibo karne use kore naki bhabna kore. Hoile bi purana time te forefathers khan tu bhat khabole bi napai kena etu moikhan alu ena koina khan ena mata mati bitor thaka khondibo jai tu bhuk lagise koile etu pra bishi save kore koi tai bandi na rakhi na na. Moikhan pet te bandi nohoi bhuk laga time na etu khan karne bi bishi save ase koi. Aru yate moikhan etu kiba use kuri nohoi, tradition laga. Etu half pant. Etu khan kiba kola ase. Aru kekra toh, etia olop ana la kekra olop he anisho. Iman bi nai. Aru bishi thakibo, mata pra kurai jaise. Kapor sopor pura litra, Mister Wanglan. Kekra etia bi bisari ase na. Aru jaga toh eman bhal ase. Moikhan la cup khan karne etu he pika la cup khan toh ang la cup bonai ase. Very special one. See, yate bonai ase. Enia type te bonai na, jungle te enia khai tu na. Kamsho ase etu, yate pra gorom kurina moikhan ki ki khabo. Height kata khan toh diktar hobo, etu olop lamba bonai di ase tahan na. So yate special, moi olop dikhai dibo. Wow, bans tenga bonai na ase na. Aru see, pura ingredients khan yate use kura laga toh yate kiba kuri ase, bon kurina rakhibo na. So, see, etu sab chutney bona khan na. Etu na, ena la type te na. See, etu khan toh saman khan etia use kuri karne, moikhan toh kol ghas na. Eneka kati di kena side side te eneka kurina, saman khan hang kuri rakhi na, see. Bamboo khan eneka rakhi. It's a good place de. Aru Manbang para bona ase etu. So, Mister Manbang from Wangyongching. Tai para bona ase, tai saise koile comment kuri dibi. Good idea. Hey, thank you so much. Bans tenga ase, tahan pakai na paise, jungle para ola na. So, moi olop taste kuri sabo. Bishi taste hobo nisna hi lagi ase, kile koile fresh, fresh etia olai na paka ase na. Ha. Khamchua, this is khamchua, guys. Pura etu tu mane cha gorom kuri ase na moikhan na, aru kekra tu chulai kena kha tu best ase. Kekra nisna enia koi lal hoi jai na, chulaise koile na, bitor te 10 to 20 piece chulai dina ase. Woo! We are about to have our party right now. Woo, woo! Dur jaga pra tahan etu ekta ekta ke whistle di. Ekta ekta kotha hunibo karne na kote ase, jungle te ena kore. Etu niyam chulai na, purana style ase. Etu girabo de. Gorom. Wow. Chutney khabole mon ase, bhuk lagi ase na etia toh na. Kamurise? Duita ekelote chuchi kena khai rakhisilu. Ha. Aya, kun, khoi, khoi. Are yaar. Yate, yate. Pura kamuri dina ase, kekra pra. Iman dangor aro. Dangor ase? Hoi. Khabole mon ase. Ha? Chutney karne bonai ase. Oje na thando yate ase. Team leader. Mister Manwang. Kira amne thuse. Aya, amne bi bishi thuse. Nice one. Nice one. Bonabole shuru hoi ase. Etu ki, racha marcha? Charta piece loise? Choi uporte na, enia rakhise koile tu dikhise, lal hoi jabo, sapha hobo de, white color na. Phata bi naphatibo aru sapha hoi jai. White, white thaka tu litra ase na, tita hoi. Etu karne ama baba khan, forefathers khan pra cholai na aha ase. Mas tu bishi thora nai, etu karne roast kuri kena ekta ekta nichu nichu la eneka he khai jabole ase etia. Oh, this is some hinki. Pias, mangso. So guys, shuru kuri jai ase etia kha laga na. To moi to video loi ase. Deri nalobo, moi bi doubt ase etu khan. Pura khotom hoi na pabole chance ase. Bag nathaka khan ase, kha kena. So, moi bi kuri jabo. Kha la time olop apni khan ke loi kena pongchai dibo karne. Ave, fans de. Ave, fans. First time nimu khai disu bapre. Hat pura kata bhal hoi ase. Guys, this is Raja Marcha. You want to try this? This is Raja Marcha. So, moi khai ase, tai ke jal hoi. Kobo napai. Napai na, kuchai dibe bhai. So guys, khai khotom hoise, bishi moja para khaise. Ki khaile bi, sadi khan logote kilo khai, bishi taste hona. To thik para birai thaki na kha para ase niki, jungle para kha para ase niki, bishi khaise moikhan sob, pura eneka taste. Moi khai nai khotom kuribo. So guys, etia to khotom hoi jai ase, bhat sat ek bar khaise, apni khan dikha nisna na. Ghor jabole ready kuri ase, pura manu start kuri ase. Etia moikhan swimming karne, gao dhulabo karne nodi dangor ekta te jabo na. Ena plan kuri ase de. Ase. Two, three, four. Chalo, chalo. Aste, five. Chalo, chalo. Last right. Chalo, go ahead. Bye bye. Move, move. So, we're turning to the river right now, guys. Gao dhulai lobo, bishi letera hoise na. Etu karne yate phale rasta loi na jai ase. We can stop here, guys. River ekta pungji jai ase na yate. Oh, ra yate rakhibo. Did it. Awai. Iman dangor ase, waterfall bi ase to. Chalo, chalo. So guys, aji la vlog yate khotom kuri di ase. Aji la to alag informative ase, nohole eneka ase, koa bi nohoi hoile bi, like, lot of enjoyment with good friends na. Friends khan laga cooperation, unity na, mili kena ek jaga jaga te na ena refresh kura bi bhal ase. Aro around me there are lots of good friends. Etu para bishi time, bhal time jai dibo pare. Dukh time te bi, enjoy kura time te bi, time time te moikhan toh ena kiba kuri thaki. So aji la vlog toh eni just refreshing vlog te etu apni khan ke pongjai di ase. Aro etia back side te sabi pura eni ase. Etu toh Sukubi phale nohoi kena yate phale jai kena na nodi phale ja laga ase. So friends khan bi pura etia toh move out kuri jabo. Next video ki moikhan log pabo de. Bye guys and see you in next video. May God bless you all. Support kurina aise. Thanks di ase. Please keep supporting by like, subscribe and share for more updates. Oh, pura move out kurina game khotom hoi jai ase yate. Chalo. Moving on.